Nyob zoo os cov phooj ywg, kuv qha ib tsob tshuaj rau peb kawm os. Peb cov nom tswv coj mus kawm ua lub neej paab rau peb twb kiv mob kiv nkeeg kiv nyuaj sab lub sij hawm. Tsob tshuaj no ces nwg yog tsob no, tsob kws laj laj no, nwg yog ib tsob tshuaj kws paab rau peb thaum lub sij hawm raug kiv mob kiv nkeeg xws li kws mob kub no lossis raug tej khaub thuas tej ntawd, ces peb muab coj lug rhaub haus, ces nwg kuj zoo hab nwg kuj paab tau rau peb hab. Tseem paab tau rau peb cov nam txiv kws tseem raug kiv mob kiv nkeeg xws li tej yaam es mob raws tej leeg tej mob mus sau tej taub hau, mob tej leeg qhwb mus rau sau tej taub hau, tej mob tej taub hau lossis tej xws li tej saum ntshaav tsis thoob, ces muab coj lug rhaub haus, ces nwg yuav paab tau. Tsob tshuaj no ces kuv twb tsis paub tas hu ua li cas, es kuv tsuas paub tas tsob kws laj laj no, tab sis ib co ces hu ua txoob laj no, es ib co ces hu ua tsawb laj no. Ces nwg muaj nqis paab rau peb cov nam txiv, paab rau peb tuab neeg tej kiv mob kiv nkeeg, xws li kws mob raws tej leeg tsis thoob, tej saum ntshaav tsis thoob es ua rau tsaus tsaus nkeeg nkeeg, ces muab coj rhaub haus ces nwg yuav paab tau rau peb tej kiv mob kiv nkeeg hab. Xws li kws cov nam txiv es tej thaum kws coj khaub ncaws tsis thoob los kuj muab coj lug rhaub haus, es nwg yuav paab tau rau peb kom tej saum ntshaav rov qaab thoob zoo ib yam nkaus li ntawd hab. Kuv tsuas paub raws li kws kuv siv hab kuv tsuas qha tau raws li kws kuv siv. Coob leej ntau tus sawv dlawg nyag paub nyag ib yaam, nyag qha nyag ib yaam los ib tug qha mus rau ib yaam hab ib tug paub siv mus rau ib yaam ces puav leej yog paab rau peb cev nqaij dlaim tawv. Es kuv qha li ntawd rau peb cov nam txiv coj mus xyum kawm paab rau peb lub neej. Yog tug kws paub lawm no los nws haj yam paub ntau los haj yam zoo, hos yog tug tsis paub no los yug ho tau coj mus siv ua tshuaj paab rau yug tsev tuab neeg tus kheej. Es tsob tshuaj no ces kuv tsuas qha raws li kws kuv paub xwb, ces kuv qha li ntawd rau peb coj mus kawm hauv peb lub neej paab rau hauv peb lub cuab lub yig tej thaum kws peb tsev tuab neeg raug kiv mob kiv nkeeg tsis has cov hlub, cov laug, cov me nyuam los ib yam nkaus, ces peb kuj siv tau ib yam nkaus. Yog leej twg pum lawm no los paab qha rau sawv dlawg kom sawv dlawg tau paub coj mus siv hab. Es kuv qha li ntawd rau peb cov nam txiv os, mej txhawb nqa kuv hab paab nam lub, nam taub teg rau kuv hab, nam lub tswb rau kuv hab es kuv txhaj nquag qha rau peb sawv dlawg es nyob zoo na.